Nabindot ko. Iso nga kapilitan nga mga rugitan nga tagusan. Or pala GQing na, but then I accidentally pressed. Anyway, So, naimbang nga ito yung aming karuba. Apo, medyo manernervyusan nga aldaw iti Domingo. Apo, March 15 and today. Okay, today. yes. Maragsakan na uray no adati pandemya nga mapaspasamak adda kam lata apo ken adda kay lata dita nga kadwami apo nga mangitawid ano ta mangitawid agor ka Mati mo ka anya Ilocano na. mangilasat iti may samanan nga Domingo a presentasyon iti adda kami manan dito lang apo numero 1 nga programa iti Inter Cagayan Valley. Manaman ko na naman dito. Ito ay 98.5 IFM, iti Idol Deng FM of course. Yes. Kaduwayo Ni Manong Idol June Serialas together with Idol John Mark Pastor, Operator, Embalsamador. Nako, di nga ako kuan ta pagiging embalsamador mo balong ta ado ti makasapol din ka. Kabayatan Matay ko lang dyan. Karaim na lang. Apelyido. Okay, kung talaga kaya mo gandatanan nga kasday nga Mabalata. paypaysunan. But then in this 15th day of March, adati duwa nga tao nga napatikada kami nga Excel Celebrate. Of course, the first one, the lady in pregnant look. Yeah. My sister. Hanlang nga pregnant look talaga nga masiko nga talaga. So, ni Bunsume, ni Joloraan Pastor Gothon. yes, Happy birthday. Happy birthday kay Kajuloraan. Madamdama. Ano ti makan siguro. Yeah. Manarimaan daglo-luto. Di ka agawis? Kain tayo Aan ka, dagiti kita tao. Agi taga-Villa Carmen. One. And hello to Manang Maria Peters. Everyone, kumusta kay amin? Kung na dito, ayan. May sa iso na kadigiti agkalikagom nga i-YouTube milatan nohang kami ag-Facebook live. Ta iti Facebook apo, i-Jmet IFM ti pagbuyaan nyo ng dito at YouTube. Iti no YouTube mo tan FDD. Tap na mabuya da apo iti Smart TVs da DJ abroad. May sa Manang Maria. Amadi pa mabuya J Cable dito kawayan bayaw wala naman. Ay dik pa mo no kasano. But anyway, aside from kini Joloraan Pastor Kaba Goton i-share mo dajay Kwata FM. Okay, i-share ko Na-i-share ko actually. Ayan, so aside from Joloraan Manang Kabsat Marivic kasi Pagan is also celebrating from her Boston, birthday. Massachusetts. Ayan, kat nasapa nga pakablaao ni Kabsat Ron. We are here celebrating the birthday of your Manang Marivic, your Kabsat Marivic. So, happy birthday, Kabsat Marivic from Ron and from FDD. Pa-request man kano, tayo bukil-bukil from Gemma Pares. And happy birthday in San Jolora from Joseph Agtarap of Cabatuan City. Okay naman, Cabatuan City. Awan sound yung kung naman anti-sound niya dito ko. Jay? Di kami gamin ko ante, YouTube live. Tatay awan ti sound nga talaga. I want tatay kat, papay lang. Okay, first request balong that they bukel ka no. Bukel. Let's give it up, ladies and gentlemen. John Mark Pastor with his version of Kelbo. Nupuraw jay bukel, tambo-tambong. Nuna labaga jay bukel, bugbugay Nuna ngisit jay bukel, takit kalding. Nuna silap jay bukel, okel, nagbagasan. Nuna tangken jay bukel, ay nyugtay ta. Nuna silap jay bukel kamatis dayta. Nuna kulub jay bukel ipung dayta. Nuna kuti jay bukel sikug dayta.
mapis ita bukel ampas dayta Nukuri bet-bet abukel pasas dayta Ngem nu sunggar abukel mungay dayta Nuna uneg abukel mani dayta And Clarence Mark de la Cruz na impagal daw paki kamusta dagitoy agbilbilag ditoy Banawag Jones Isabella Isuda Owel Kurutan Jovi Ken Marites de la Cruz Ken dagitoy Bataan na okay yes FDD I can watch you on my TV I love it Wow. Naman ng Maria Peters pa-request mo dito mamapedal kang from Carl Johnson Cabildo. Cabildo Nupuraw jay bukel tambo-tambong nasilap di tambo-tambong Pwede di okol-okol Nuna labaga jay bukel bugbugay Nuna ngisit jay bukel tagit kalding Nuna silap jay bukel okel Nuna tangken jay bukel ay nyug dayta Nuna silap jay bukel kamatis dayta Nuna kulog jay bukel ibung dayta Nuna kuti jay bukel sikog dayta Sosyal Numapis it abukel ampas dayta Ako naka-TV Wala Nukuri bet-bet abukel pasas dayta Ngem nu sunggar abukel mungay dayta Nuna uneg abukel manig dayta Ngem nu sunggar abukel mungay dayta Nuna uneg abukel mani dayta Yan Ayan, siyempre, kalaat nga nag-message ni Bagot ko. They're watching us live on there on our Television. On our television nga dati 55 inches. Apo naglastog? Naglastog nga gimatang ti Palangso? TV. Aji talaga nga dakkel ti screen na ti pinilik nga medinyawid ko na awa mo pagipisto ako. So nagpa-welding ka tuloy ti ko na. Pagikan na. Pagikan na. So nga da kayo apo nga kaya na gumatang ti appliance sa sakit. Kitain niya nga muna datay mabalin na nga pagipistuhan. Kasla kanyak medyo agbabawi ako maidintan na awa mo pagpisto ako unta nagdakilan. Sinakop na niya may isang didingan. But then we tried to find a way. But anyway, good afternoon. Kada kay Taman Villa Carmen nga agbubuya kada kami, especially to my loving wife nga itid na pati vitamins ko. Kaya lang ka medyo agat bulong mo to tilad na nga bulbulong tiyang angar na nga ipapatumar kanyakon. Just to be in a good health na so Ano ba din makaptanti ko ha? TN Cove. Ayan, we know Ada ka nga, COVID. bulong marong kayo dati? Bulong marunggay, bulong avocado, miracle fruit, ano Apo, pa nakado. nagijay, wen. Dandanin, dajay ginatang nga rose pitimini. Yangar ko, lagi bulong na data. Nya nga taraman na ako na. But anyway, lagi tayo agbibuya balong dita, manarimaan dita. Facebook Live from ITIFM. Wait lang, takita madik nga na Aha. i-view pa. Ayan. Okay, Ronan Donato Kablaawa man dagi tinaragsak nga panag day off ni bakat ko nga ni Vivian Donato nga adda iti Singapore. Ingat ka tita bakat ko na ni Ronan Donato nagmaya man and aje man nagsinarak ngam din naginasa atta ko na ni Ilocano version ti imahe na. Yes, aha. Kuna na JV Peralta. Ah. Babati naman mga idol sa mga nakikinig ng radio sa Bugalion Norte. Thank you po sa thank you po. Pakumusta mo ni kasinsin ko nga ni Mark Brian Corpuz kuna ni JV.
Kuna man ni Ma'am Lorelei Baldoria. Hi, June and Jem. Watching your show live. You guys. God bless and regards. Hello, Karuba from Antinel ni Mariano Heron. Kuna man ni Jerome Henodepa. Parekas idol damo nga ayat. Ken, kablaawak ni Mr. Ko. Iso ni Joey Henodepa from Zone 3. Watching from Barangay Rizal. Ayan, nakatune in game ni ko ni Bianca. Kadwa na ni Honorable SB member Federico Ganitano Jr. Ayan, wow. Pag malami amin dito, sir. And medyo naliday iti regnak nga nakadamag iti may isang SB member nga pimusay sa jay I guess Occidental Mindoro. That's why amin nga SB member kat ma-self quarantine dan sa no naggapo Manila. Yes, napandang nga rod ni nag-election dati nga mga natultulo ita daman napasamak nga hanga nasaya at isong in reschedule dapat then adat iti namaan iti COVID kanya da isong makuadang self quarantine I guess it's too late ta idi pala ang February da nga napan but then sapay la kumaabot haanan nga umadu iti cases tayo ket kasla kanyata oray no medyo delikado ti agbiyahe aket timmaray talata. Okay, may sapay ko na ni Pia Niro. Greetings kanya na amin kanya amin dita aglalo tay pamilya dita Luna La Union. Ingat kayo amin ko na. And of course, active mo apo iti official text line tayo. And in fact, we have already received 48 messages nakatado. And Alabay. Kararag mo agad ito sa pagkatama. Idol, pa-request man na Jamil Dread. Ken kablao man amin nga. Batalya Family, Ken Navarro. It's me, Arnold Batalya. Nang abot, Quezon, Isabela. Quezon ko na nagayam. Luzon ko na mutan. Ayan. So, our second piece is called Maulawak Mildred. Kantay kapintasan tan naglabasit day tarupam kiday mo anaahitan sinukat ang pinaugodam buok mo anakulayan pintas nga aglaplapusanan tidakas nahan nga nilakay mo tingkay sagsaganaan Anmet nga kay makibibiyang no isut ipagragsakam uray pa'y amin ken kaket na yunam sango likod pa ekstensyonam angem kumay sarding mo kuman talakay mo alipliputam ta isutin ang atlon kanyam idi bardang isip kapailang ay maulawak sa Mildred Jack meten mataro sang tiktik na mo analimet Mildred Kunak nutay ka denden ng asawa tingin ka ipatpatek at talaga ron ken kandi ka payla amar-marnet. Are you not going to say Bianca? We'll see. Napa-English tuloy Well, at ang amin iti, kaya na, of course, we have to follow 14 days quarantine. Ay maulawak sa Mildred. Kasaw kan tawa kasao. Jack meten mataro san tiktik na mo analimet Mildred. Kunak nutay ka denden ng asawa tingka ipatpatek. At talagarot ken kandi ka payla amar-marnet. Si kantay ka baknangan tilad at pagpalpala ilangan 24 oras ka nga online puro selfie kargan at timeline kasano nga tamit tay pamilyam dimpay pulos ama pagserbian kasta lang aruden iti upubram balang kantis kanto pailang manang ko at dapay oras mo at anangin day tabiyag mo maan anuno nang isip ko dil mo when no narasay takid kiday mo tinapatig may satlakay mo tay nangaklon ken kat si bubu papudawen day tapuso day tat pintas sa anapudno papudawen day tapuso day tat pintas anapudno
main shock dito, aircon na. Yeah, katulitan mi po if you want to watch us live by your smart television sets, just key in Karuba Live. Karruba Live. Apo, makita yun apo iti adda kami manan dito TV yo. And numot dito Facebook Live with your cell phones, of course. Just key in 98.5 IFM apo ito the Facebook page and makita da kami. And for your request and dedication, you can send us your messages through our official text line 09 171500361 or you can message us on our personal numbers. Messages sa Facebook. Messenger. Wow, ay Diyos ko. Talaga ang mga aging English ng mutang balong. Naging lalaki. Kunana ni Dr. Emil Castillo. Yes, may sa kunana. katigiti napan seminar about coronavirus. Kita ang isuti message na I'm sure of that. Kanana na yun. Hello mga idol kong FDD and listening to our vintage transistor radio na solar power. Wow, adi karwan nga rod Na, siyempre, dapat nakasarang tiinit di radyo at ano makangag ka. Wow. Ngam no awan tiinit, mabalin mo't agamitan ti diesel no LPG. Nagtaar kan nagubing man ti churayo dita kawasyo. Wow. Nagubing tila ngayo dita bagbagayo ti kastaunay kasla kayo lang 35 years old kan 20 years old dita. Thank you At so much. dagayang barbaro nga vocabulary word itata isuti quarantine. Quarantine, With the spelling QUARANTEEN. So dagi tayo kabataan when no youth when no agtutubo who prefers to stay at home rather than going out. What can you say about that? Quarantine ka amog datakit edad ko idi 10 years ago. 10 years. Teenager. Yes, I'm 15 now, so that is quarantine. Yeah. Quarantine. Hello, Kaaruba watching from Hong Kong. Pa-shoutout naman kini Sister Sally Likigan from Videla. Yang apelyido natin, Olimac or Camilio. Camilio siguro. Ate manan ni Georgie tan. Anak ko na. Lumakay man mga papa. Okay, greetings. Kuna na toy. Hi, adults from Santa Rosa, Laguna, from Mark Zerwin Duklayan. And of course, para kini Kuya daytoy nga kanta. Kuna naman, what's that thing? What's that? Hello, Karubas from Fivens and Ryan Agarpao. Pa-request man sir, Adje Montañosa. And Mark Zerwin Duklayan. Hi, Karuba from Santa Rosa, Laguna. And I'm watching live via YouTube from Singapore with love. Kuna na ni Pia Niro. And then Virgilio Di Maya, pa-shout out naman. Nagugwapo kayo. Kuna na. And hi, Karuba from Ilocos Norte, Gayam, Isuna. So we have 40 viewers at the Facebook, YouTube. And 47 here, Facebook Live the IFM. And we have so many messages po toy. Kuna na, idol, pabati nga po ang mga anak ko na nakikinig ngayon sa inyo, si Jason, Jerickson, Jedson, at pinakamamahal kong asawa na si Rochelle Calye. Ang bumabati, Sim Calye ng Minanga. Salamat, idol. Request ko man na jay si Siwit. Si Siwit. But before that, anya ti isagot mga sunata kini ading mo, Joloraan, Krabahal, Pastor, Gotan. Kanya nga tayo. Ajiman Barbaro Balong. What? Dajay Tagalog version iti kita nasasakit itinakom ng sonata. Ano dajay? Imahe? Imahe, dataman imahe titira. Agor ka tayo search ko gordi ko. Kaya mo dajay Ilocano na? Naimbag nga. Sige, Aldaw sige. yung manan sir. Nibel atoy aguri-guro na Allah ka manan. Wow, baka no ko daytan. Apayan. Kablaawan nyo man pamilyak dita kulalabat. Nang runakin Lavinia kan aja anak ko jay Dubai ni Annabelle Roquesman single Yellow Rose agiyaman ak. Ano yung binibiro mo dyan? Ajay, di ka mo na niya ti title na di imahe dito eh. Paparaw tanga duwan. Ang arod. Siyempre, I'm sure this is not coronavirus. Nalipatan mo ti title na da giant. Tila danto mga ipapada pa. Napartakam kini. Time is running. Ikaw ang kondyan Sabali mo nga miti asa si Kasum. Jolora sent a photo. Wow. Baby Gordon, girl or boy? Wow.
ano dito yun, titawag dikas na kwan. Part iti Aji ipagton dati gender na. Dati awag na jikat. Adya mo man. Baka nagsinara no title na. Nagsinara. Saan mo ba kasi nilagay? I guess it's nagsinara. Letter N. Awanan. Awan. Awan. Ikaw, kung saan mo nilagay? Agur ka, adati title na aji kinata. Gender reveal, sabi niya. Oh. Gender reveal. Yeah. Kami ano ni Welly reveal Yame. Gumbo. Anati title na day jay. Aji garo, dimbagak, aji ne, Inawan pateg. No, it's not that. That's sa Bali. Inawan pateg. Ang konsapay na isalin dito di barbarong. Yun lang. Inawan pateg. Aji rata inawan pategan. Inawan. Nalipatak sa mo. Inawan pateg. The lyrics na na? Wan, para kini Joloran Pastor on her birthday. Iksa. Sika magayam, dinang sigaw at di marikrik na di ay-ayatek. Ibagam tulatan nga di nagpampanon mong tenta na piyaak lang. Kunat kaadwang nga nu'y patpatek mo ket palubusam latan. Baybayam latan na pumakadan. Baybayam nga umadayog kanya. Isu nga dawat ko kiniapuan na marswa. Ako maket dinton at sagaba. Ako maket dinton at may maysa. Ngano kumbalaan ikutamisuna. Inawan at patay ko gapuken ka. Naawanin ba nagdaytoy ayat. Nasipot pa di inaywan akon. Nasipot pa di ket iruprupin ko. Inawan at patay ko ket sikat gapo. Sikat gapo. At tuyen ti mauriya sunata nga inamang egan. At tuyen ti maudiya serpata pagrayraywan na. At tuyen ti maudi nga aldaw tiara ko ken nagek. At tuyen kung nagkaadwaan nga nu'y patpatek mo ke palubusam latan. Baybayam latan na pumakadan. Baybayam nga umadayukan yan. Ikot tamisuna. Inawan at pateg ko gapuken ka. Naawanin ba nagdaytoy ayat. Ngasipot pa di naiwan akon. Ngasipot pa di ket iruprupiro ko.
at pateg ko ket sikat gapo. Sikat gapo. Agtuyan ti maudi a sundata nga inkamanyagan. Agtuyan ti maudi a serpat a pagrayray awam. Agtuyan ti maudi nga aldaw ti arakop ken naget. Agtuyen ay waram isuna. Okay, nga karo pagsubli kami. Kalpasan ti sa pagmamanong nga palagip.